sai tongo, Tipra Motha bainani phasingo himwi tongkha po. Raja kharwi thangkha. Tamo wngnai Tipra Motha baisinai na tongnai? Oborokno sukrubui salainani bagwino chwng oro phaimani. Kebo kebo khai press meet khai sai tongkha, borok Greater Tipraland sanliya. Kok thaisa phano saliya kebo, sanai kwrwikha. Ang sanani naio, Bubagra bo saka, chini birodhi dolo neta bo sawano. Chwng twi kotorma par wngwi hapar kinaro sogwi kha hinwi. Tar mane norokni o Kanchanpurni chini bororok jotto chwng jara Scheduled Tribe ba Tiprasa hinjaknai chini chobani kolomtwi kebo thwikha, kebo pongu wngwi thangkha, kebo jail o hapkha, borokni chobani bwthai gana ono wngwi tongkha. Bubagra miya bo chwngno twiwi meeting khlaikha, chini high level ni meeting, aro bo srai srai khai saka, kisa nasingdi. Mai munnani rong rikha, tai kisa khaino chwng rasinai. Aswk hama bara bai khai wnglak. 75 bosor sadinota wngmani. Kanchanpur tamo tongmani? Maharani Kanchan Prabha Devini mung bai. Tini o Kanchanpuro oro chini Maharani ni kunu statue to tong? Kwrwi. Oro sabni statue rok tong? O totkalin Purbo Pakistan ni phainai borokni oro statue rok slamjak kona besar basaro tongna. Omo to chini borokni jaga. Oro dophani bagwi choba jodi khlaijagwi tongkha khai, kwthang tongphuru phano wngthun, thwiphuru phano wngthun, oro chini borom gwnang Drau Kumar Reangni statue se oro achuknani kwlaio. Maharani Kanchan Prabha Devini statue se achukna kwlaio. Obo wngliya. Ang sanani muchungo, Greater Tipraland, Tipra Motha Bubagrani twiphang bai tubui da man, tubui da maya, norok chukti khainani jora kisa somoi rigrana ba. Chukti khaimani pore to chwng kholobwi toni glak ble. O chukti to agreement to nongni bwskango no chwng phunukjaknai. WhatsApp group o rijaknai, Facebook o rijaknai, chini media cell twi bo chwng prochar khaijaknai, chini ojama rok bo bukhuk twi sanai ble, chwng press meet khaino sanai ble. Hwnkhe aboni bagwi le norok tamo aswk ketaijakmani ahai, kheke meke yong phak nangwi, bomtok nangwi ketaijakma hai norok aswk ketaijak tongkha ba. Sutorang 1980 sonni age jokhon chini borom gwnang sorgiyo Drau Kumar Reang song, Samacharan Tripura song, Rabindra Debbarma, Debobrata Koloi, sei Samacharan Tripura song, Jatiyotabadi Andolon khlaiwi Sixth Schedule mannani phuru, omtwi khaino Gonomukti Porishod khlainairok tamo samani? Omo jodi wngkha khai CPM rok tamo samani? Jatigoto bibed wnglainai, wansa Tipra kaklainai, Hindustan Pakistan wngnai hinwi samani, oro jati danga wngnai. 80 sono danga phwnangkha, onek kisu chukli rikha, kintu chwng thansa khai choba khlaimani bagwi Sixth Schedule mankha na ble. O Sixth Schedule manwi khonyorwi rimani, area demarcation khai rimani bagwino chwng tini Tipraland phano hindi Greater Tipraland phano sanwi mankha. Hingke sanwi da mankhamu? Chwng sanwi maya. Sutorang Bubagra jehetu sakha, Tiprasarokni bagwi, o hani bwsarokni bagwi mungsa ya mungsa ang norokno yapharwi kwlangnai. O kokno norok puitu sadi. Chwng tini chini birodhi dolo netani twiphang bai Bidhan Sabha o Greater Tipraland ni kokno hindi Roman script ni kokno hindi, chini manthaini kokno hindi, chwng choba khlaikha. Chwng choba khlaikha, Bidhan Sabha bwtwi khe khaikha, norok nijeno nukbaikha na. Masa mangnwi oroi poroi wngwi tabuk bui bai chukli rijagwi, rang phunukjagwi, pod rinani hinwi sajagwi thangwi kebo thokokjak tongo, kebo tabuk usrui phai tongo. Ang norokno kaisa chikon sano sawano, ei je Demdungni sub zonal ni chairman Radhamala Debbarma, bono fishery ni chairman ni ran hin twlangwi thangkha. Twlangwi pod riwi bono twlangwi press meet khairika, Tipra Mothani birudde sarika, TWF ni birudde kwbangma kok sarika. 7000 taka maso manwi tongo. Bo surrender BJP o rinani swkang ano sahoro, "Sir, ani bwsani boi painani bagwi rang 10000 ano rohordi," hinwi. Ang 5000 bini bank account o dai rikha. Boi se painani khe bwsa porinani hinwi. Uma, ek mas ni age, ek mas ni se kasukliya khe phungsai no BJP thangkha. Tabuk khai tamo wngkha, o 7000 bo manliya, agi bubagra ni aro thangkha khulumwi, kisa misa manma bo manliya, tabuk khai tamo wngkha, o pherang Bidyut hinjaknai ni ukologo se khwswi rong phulwi, chosma kosom thubui himsama himjagwi tongkha. Nukha na bwle norok, chosma paltogwi thangkha. Kintu Radhamala paltokjak liya. Last o khe tamo wngkha, chini borom gwnang birodhi dolni aro thango. Radhamala phai sapaikha, ang tei tongmaliya aro, sonman kwrwi, kunu maya, taisa TWF o Tipra Motha phaina kho. Nwng nwsaino kagwi se thangkha hinkha kai, taisa nwng, ang nwng bai taisa kha phaigunani hini phaida man? Narwkjak liya ta. Radhamala narwkjak liya. Sutorang norokno ani kaisa onurudh, kebo oroi poroi ta wngdi. Bubagrani kokno puitu chadi, nasingwi tongdi. O Kanchanpuro kisa misa waisa uisuk kisu borokno chini Prem Kumar ni bwskango IPFT ni flag twiwi slogan rima nugo. Tipra Mothani borok surrender khaikha po. Ang norokno sanani muchungo. Delhi o chukti wngmani pore Philips Kumar Reang, Animesh Debbarma no khobwi kwbangma chwng jotono sorkarni no borok wngwi thangano. Oroni BSC chairman wngano. Aphuru o thangnai rok tamo wngnai? Tamo wngnai borok? State o bo chwngno tongnai, ADC o bo chwngno tongnai. Tobe ang norokno sanani muchungo, nini elakani samung humungno norok kaham khai ma narwknai. Abo nini party, ani party kwrwi. Sorkar nono bisi brum brum nini lama slam glak, nini bazar slam glak, nini amchaio lama slam kha hingkha kai kaham khe swi narwk, slamwi narwkdi. Lamani somporke kaham khe sudi. Ang ani kendro o kaisa jaga swi naikha lama, phita twlangwi norok bo nukha na. Swi naimani tamo 2.75 khe lama wngna nango bazarni. Swlamwi tonikha engineer 2.50 khaiwi. O sikang bazarni secretary chairman no phai report riphaikha, chini aro bazar nok tangmani hamya. Tamo hamya? Tin bumani onek pakla bui rikha, thangwi naikha. Executive engineer no phone khai singkha aro tin bwswk bunani nang. 0.36 buna nango, maya khai 0.5 buna nango. Bui tonikha 0.35. Chithi rikha ang, hoito abo tin tabuk replace wngani tabuk swlaijaknai. Sutrang chwng sorkaro tongkha ADC o ba state o tongkha, chwng kunu jaga kebono bo hamya samung tangnani chwng sujuk ta ridi. Nini amchaini samung norokno kaham khe ma narwknai. Kwbangma jaga kol kaikha ani amchaio bo report sema kaimani taklai twi phailiya pho. Taisa bini parao scheme da rimano, taisa twi kol da rimano, kagoj potro semano biyaro rijak. Tabuk chwng kol no khologwi DWS no executive engineer chithi riwi je twi phaiya koil agi aro bwswk meter kaina tongmani, bwswk foot kaina tongmani kagoj potro naiwi machine kaisa tongo ani thani, ang kaisa jaga man naitugwi mankha. Abono khiklai nainai 170 foot ni jaga bwswk foot kaikha, a machine no khiklai rikha no ekdom automatic abo phai sok painai. Sutorang omo bo chwng check khainani nangnai nini elaka bisa bai tube well kai kwlangmani, mini deep well kai kwlangmani twi phailiya omo bai wnglak. Chwng ma naichungnai. Nini ani ya, ani amchaini hamkraini bagwi, area ni kahamni bagwi chwng kunu durnitino asroi rimani thik wnglak takhukrok. Omo norok ma kaichomnai. Je borok durniti khai tongkha, bini against o chwng ma bwchanai. Kebno sujug riwi lab kwrwi. Tai tabuk jara kisudin age ang bongni mung khuna muchungliya, bubagrano target khaiwi kwbangma borok tabuk kok sao. A borokni kunu mas bes kwrwi. A bororok kunu dino chwng mwtwi hall soba khaimani hai, bazar soba khaima bai himboto khaima hai khaiya. YouTube koyekta channel no naharo, kisa puisa riwo, aro kok sao, kotor kotor kok sao. Abo sara bongni tai kunu kwrwi. Tamo ekta no issue bubagrano. 1980 sono chwng Sixth Schedule mana phurbo omo twi kheno kwbangma borokno kok hamya sarika, kwbangma kasuna naikha, kintu chwng thansa tongmani bagwi chwng Sixth Schedule mankha. Aboni bagwino chwng bubagrani twiphang bai Delhi o tabuk je dialogue choli tongo, je alochona tongo, norok nasingdi, chwng tabo tubui phaiman, chwng tabo tubui phaimakha maya, chini Greater Tipraland tubui mankha maya, agreement ni pore no norok kok sadi, aphuru chini bubagrano aboni reply norokno kaham khai rinai. Sutrang chwng tabuk oroi poroi wngnani somoi ya. Ar oro chini Pathanlal Jamatia, chini borom gwnang MLA saka, chini oro kwpal kaham, chini sorgiyo, ang to bobai baksa no agi TSF khaika Umakanto o, Dra Kumar da, ang dada nungo, Philip sano kaka nungo. Bo bini bwsla, tini tai waisa chwng bono oro MLA khlai mankha. Omo belai khai ang proud ma khlaio, belai khe tongthogo. Tamni hinkha khai borokno hai family ni borok sarata jibon bini bupha chini dophani bagwi sacrifice khlaiwi Sixth Schedule chwngno ri kwlangkha. Tini.